Вырӑс драма театрӗнче те Ҫӗнӗ ҫул уявӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева хутшӑнчӗ. Елкӑна республикӑра пурӑнакан 250 ачана чӗннӗ. Тӑлӑх тата сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакан ачасене Лариса Игнатьева тата хӗрарӑмсен канашӗн членӗсем саламларӗҫ. Малашне те вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗҫ. Хӑвӑр тӑрӑшсан, аслисем сире пулӑшсах пырсан эсир мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланатех. Эпӗ сире шанатӑп, терӗ Лариса Юрьевна. Кун хыҫҫӑн пурте пӗрле капӑр елка тавра алла-аллӑн тытӑнса ҫаврӑнчӗҫ. Уява йӗркелекенсем ачасем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Пӗчӗк куракансене вырӑс драма театрӗн артисчӗсем савӑнтарчӗҫ. «Хӗрлӗ калпак» спектакльпе паллаштарчӗҫ. Шӑпӑрлансене саламлама Хӗл Мучипе Юрпике те ҫитрӗҫ. Вӗсем ачасемпе тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс ирттерчӗҫ. Кашниех парнене тивӗҫрӗ.